Þyrluflugmaður hjá Landhelgisgæslunni sem sendið var í leyfi vegna gruns um kynferðisbrot snýr aftur til starfa í dag þó að málið sé enn til rannsóknar hjá lögreglu að sögn vegna manneklu hjá gæslunni. Enn leikur allt á reiði skjálfi á Reykjanesskaga og víða hefur orðið tjón. Íbúi Grindavík segir skjálftan í gær þann versta sem hún hafi upplifað. Almannavarnir eru í viðbragðsstöðu. Þetta er bara einn kafli í langri framhaldssögu, sagði jarðeðlisfræðingur við upphaf eldgossins í Fagradalsfjalli í fyrra. Jörðin skalf þá mis hressilega á Reykjanesskaga í 15 mánuði áður en að kvika náði upp á yfirborðið. Lögreglan á Suðurlandi stöðvaði alla bíla sem fóru frá Landeyjahöfn í dag og kannaði hvort ökumennirnir væru allsgáðir. Nokkrir voru teknir úr umferð. Hátíðir verslunarmannahelgina hafa almennt gengið áfallalítið. Gróðureldar í norðurhluta Kaliforníu breiðast út stjórnlaust. Tveir hafa látist af völdum eldanna. Þá er varað við frekari gróðureldum í Suður-Evrópu þar sem að hitabylgja er í aðsigi. Gott kvöld, þyrlu flugstjóri hjá Landhelgisgæslunni sem var sendur í leyfi vegna kynferðisbrota rannsóknar er aftur á leið til starfa. Talsmaður gæslunnar segir að ekki hafi verið forsvaranlegt að skerða viðbragðsgetu þyrlusveitarinnar á meðan málið er til rannsóknar. Þyrlustjórinn var sendur í leyfi miðjan maí vegna máls sem er til rannsóknar hjá lögreglu. Samkvæmt heimildum fréttastofu er hann grunaður kynferðisbrot utan vinnustaðar. Rannsókn stendur enn yfir og óvíst hvenær henni líkur. Auðun Kristinsson, verkefnastjóri hjá Landhelgisgæslunni, staðfestir við fréttastofu að þyrlustjórinn komi aftur til starfa nú mánaðamótin. Spurður hvort það sé vegna manneklu, segir Auðun að ekki hafi þótt forsvaranlegt að skerða viðbragðsgetu þyrlusveitarinnar á meðan málið til rannsóknar. Landhelgisgæslan annast löggæslu og eftirlit á hafinu. Þá sinnir gæslan einnig verkefnum á landi í samstarfi við lögreglu yfirvöld. Þyrluflugmenn fara með lögregluvald í slíkum verkefnum. Ákveðið var að senda flugstjórnarinn í leyfi frá störfum í vor eftir að stjórn Landhelgisgæslunar barst vitneskja rannsóknina. En forsvarsmönnum gæslunar var ekki kunnugt málið fyrir en fréttastofa RÚV spurðist fyrir það. Íbúar í Grindavík segja stóra skjálftan í gærkvöld einn þann versta sem þeir hafi upplifað og allt öðruvísi en skjálftana í fyrir hinu. Sumir eru búin að pakka í tösku og eru tilbúin til þess að flýja. Almannavarnir áttu fund í dag vegna stöðunar. Hátt í 10.000 skjálftar hafa mælst í skjálftarhinunni sem hófst á laugardag. Sá stærsti var 5,5 að stærð og varð 3 km norðaustur á Grindavík rétt fyrir klukkan 6 í gærkvöld. Þá hafa nokkri skjálftar mælst yfir 4 að stærð á Reykjanesskaga frá miðnætti. Sá stærsti klukkan 6:30 í morgun sem mældist 4,7 að stærð. Ég held að flestir meta það svo að þessi skjálfti núna sem var rétt 6 í gær hafi verið sá sterkasti og það sést best á því að meira það munum vera falla úr hillum og vörur og búðar hillum og öðru slíku. Líkt og sjá má hér lék alltaf á reiðiskjálfi í Netto í Grindavík og þá var alltaf rúi og stúi í söluskálanum eftir skjálftan. Þannig var staðan líka í lyfju. Stóri skjálftin í gær var það versta sem ég hef upplifað. Aldrei verið svona rosalega langur skjálfti. Varstu hrædd? Já, ég var það. Ótrúlegt að sagt, þannig var ég á mjög. Við hendust upp úr stólunum og öskruðum bara. Það var ógeðslega langur skjálfti. En hefur almennt áhyggjur af skjálftan? Nei, engar. En þessi var öðruvísi? Já, hann var undur. Íbúar sem fréttastofa reyti við í dag taka undir orðvalgerðar og segjast finna mikinn mun á þessum skjálftum og skjálftunum í síðustu hreinu áður en gosið hófst í Fagradalsfjalli í fyrra. Og ekkert lát virðist vera á skjálftarhinunni, þó dregið hafi nokkuð úr henni upp úr hádegi. Bæjarstjórinn fundaði með almannavörnum og viðbragðsaðilum fyrir í dag og brýntir fyrir fólki að fylgjast vel með gangi mála. Aðalega erum við nú að hugsa það að fólk gæti þess að það sé ekki lausamunur sem geta fallið á fólk og kannski mestu slysin og óhöppin verða þegar að fólk er að flýta sér úr húsi í jarðskjálftum og verði fyrir meiðslum. En auðvitað þarf fólk að vera bara við öllu búið. Mikið hefur verið grjóthrun á Reykjanesskaga og sártekin að myndast í fjöllunum og tjónið víðar. Fjárvéttirnar hér í Grindavík hafa almennt staðið af sér allan hristing og hamagang.
Þar til nú, því eins og sjá má, hefur hrunið hér all hressilega úr. Fólk er farið að pakka í töskur, það er farið að vera tilbúið að forða sér ef eitthvað kemur upp á. Og það er allavega eins og skilabúðin eru frá björgunarsveitinni hérna, þá eigum við bara að vera tilbúin að fara ef eitthvað gerist. Ert þú tilbúin? Já, ég myndi segja það, ég er tilbúin ef eitthvað kemur upp á. Magnús Tumi Guðmundsson, íbúar í Grindavík, þeir upplifa, eins og við heyrðum þarna, upplifa skjálftan í gær og aðra skjálfta sem lengri en í fyrir hrinum. Er einhver eðlismunur á því sem í gangi núna og áður? Nei, þetta nú það sama. Þetta eru þessi skjálftar sem eru að hafa svona mikil áhrif, eru gikk skjálftar. Þetta eru, það er, kvikan að troðast inn þarna, heldur norðar hún gerði, heldur hún að gaus. Fjær bænum. Og þegar að kvikan treðst inn, þá tjakkar hún svona í sundur og það er svolítið svona eins og játkall farið sér settur í sprungu og síðan er hann reyfður til og þá verður mikil spenna svona við endana og þá koma þessi skjálftar þar sem að bergi verð þegar spennt fyrir því að þarna eru bara miklar, búin að vera miklar reyfingar núna undanfarið. Og núna eru þessi skjálftar mjög nálægt og það er sérstaklega stóri skjálftin. Hann var bara upptökans voru, hann var frekar grunnur og hann var rétt við Grindavík. Þannig að Grindavík er nánast bara alveg í upptökunum. Þess vegna var hann svona stór, svo var hann líka stærri heldur en aðri skjálftar, sem, hann var 5,5, stærri heldur en aðri gikkskjálftar sem komi í fyrir hreinum þarna. Þá er ekki þetta spá, gerist þetta aftur eða hvað? Hvað gerist þá mestinni? Það er náttúrulega erfitt að segja. Við höfum atburður á sína eins og var í gosinu, fyrir gosið. Það endaði með gosi, svo kom hliðstæðan atburðarás í mjólin, það endaði ekki með gosi. Hvort tveggjar inn í myndinu, við verum bara sjá til. Hvað með alla þá sem eru á ferðalagi í geldingadölum, er ástæða til þess að vara fólk við þar sem hafa áhyggjur af tíðum mannaferðum þannig að þegar ástandið er svona? Það er nú þetta. Á að loka öllu og halda þið svo lokuðu í framvegis. Það mjög erfitt að vinna þannig. En gosvirknin á þessu svæði, það er ekkit sem bend til þess að þarna hafi orðið einhvers konar sprengi í gos eða sprengi virkni. Þannig að það sem líklegast að gerast, það verði svipað eins og kom í Gjeldingadölum. Og það er eitthvað sem að fólk ætti nú ekki að valda verulegri hættu. Nei. Og þess vegna, eins og er ef þetta verið í Krýsuvík, þá myndi ég segja að við erum að vera mun varkarur, því þar er grunnvatn miklu ofar og jarðið upp í yfirborðið og þar geta komið gufusprengingar. Nei. Og þá þarf að passa upp á það. En það er ekki þarna við á þessum slóðum. Takk fyrir komuna Magnús Tumi Guðmundsson. Almannavarnir eru í viðbragðsstöðu vegna skjálftahrinunnar en telja ekki ástæði til þess að gera ráðstafanir í geldingadölum, frekar heldur Magnús Tumi, þar sem að gönguferðir hafa verið nokkuð tíðar að undanförnum. En hvernig metið þið stöðuna eins og hún er núna? Við metum stöðuna eins og vísenda fólkið hefur verið að greina frá að þetta sé í raun og veru viðburður innan þessa langa órá tímabil sem að sagt er að sé hafið á þessum stað og hérna það eru jarðskjálftar og kviku innskot. Hafið einhverjar áhyggjur? Við höfum bara varan á og eins og segja fylgjast með, ekki áhyggjur, þetta er tímabil sem við erum í og eins og segja þá erum við í góðu samstarfi og samtali við okkar samstarfsaðila og almannavarna kerfi í heilsinni og teljum það bara vel undir það búið að takast á við þá viðburði sem þannig er að gerast og eiga eftir að vera að gerast. Nú hefur verið nokkur erill á gosstöðunum í Geldingadölum. Kemur eitthvað til greina að loka þeim eða bregðast eitthvað við þessum miklu ágangi? Við höfum átt samtal það og hérna það er ekki ennþá komið til greina til álita að loka því. En að sjálfsögðu með það verið fylgst vel með og sé minnst að hætta á að öryggis í ógna þá verið gripið til ráðstafana þess efnis. Og enn af sama máli nokkrar vikur líður frá því að jörðin við Fagradalsfjall fór að hristast í fyrra þar til gosið hófst. Og aðdragandinn var töluvert lengri en það. Mikil jarðskjálftavirkni var hér við Grindavík í gærkvöldi og í nótt, einkum hér norðnorðaustur af Grindavík. Við getum ekki verið viss hvernig þetta endar og það er náttúrulega út af það sem viðbúnaðurinn gengur. Og meiri hluta tilfella, þá hætti nú svona atburðarás áður en að kemur til goss. Svo leið rúmt ár.
3. mars í fyrra héldu almannavarnir blaðamannafund sem var ekki í frásögu færandi svo sem nema í þetta sinn var fundurinn ekki vegna COVID. En þetta er sem bara mjög kritisk staða, óróa sem sýnir að kveik er að brjóta skorpuna. En það er stóra málið í þessu öllu og þetta er engar hamfarir. Ef við tökum þetta svona aðeins saman þá er búist við því að gos hefjist rétt suður af Keili innan nokkurra klukkustunda. Nú vísindamenn sögðu á þessum fundi að gosið gæti hugsanlega staðið í eina til tvær vikur með öllum þeim fyrirvörum sem fylgja svona óvissu. Við þurftum reyndar að bíða aðeins lengur en nokkra klukkustundir eftir gosinu í Faradalsfjalli og það stóð aðeins lengur yfir en tvær vikur. Föstudagskvöldið 19. mars byrjaði að gjósa á Reykjanesskaganum. Komið sæl, við flytjum ykkur þennan auka frétta tíma til að segja frá því að eldgos hófst í Faradalsfjalli á Reykjanesskaga á 10. tímanum í kvöld. Ég hef aldrei séð gos með berum augum en já, það er vissulega lítið en þetta er mjög merkilegt að sjá þetta og allir vísindamenn hafa sagt að þetta sé einstaklega merkilegt gosa því að það hefur ekki gosið hérna svo lengi í rúmlega 800 ár. Þetta er bara einn kafli í langri framhaldssögu og hún er þegar orðin 15 mánaða löng. Það mallaði í geldingadölum í það bil hálft ár. Eldgosið var sett í beina útsendingu allan sólarhringin, gönguleiðir voru stikaðar, ferðamenn taldir og það heyrði til undantekninga ef fólk hafði ekki lagt leið sína upp að gosstöðunum. En öll gos taka enda. Eldgosinu í geldingadölum er lokið og hafa sérfræðingar nú lýst því formlega yfir. Engu að síður er órói í iðrum jarðar. Ég það má segja að eldgosinu hafi lokið 8. september fyrir 3 mánuðum síðan. En svo bara spurning hvað gerist næst. Og þá snúum við okkur öðrum málum. Lögreglan segir að hátíðahöldum verslunarmannahelgin hafi gengið vel. Lögreglan á Suðurlandi stöðvaði alla ökumenn sem kom með Herjólfi í dag og kannaði hvort þeir væri hæfu ástandi til þess að keyra á Landeyjahöfn. Nokkrir voru teknir úr umferð. 6.000 þjóðhátíðagestir fara með Herjólfi í dag. Það hefur verið nóg að gera hjá starfsfólki Herjólfs helgina. Fyrsta ferð dagsins til Landeyjahöfnar frá Vestmannaeyjum var klukkan 2:00 eftir miðnætti. En alls verða ferðirnar 11 í dag. Þeir sem fréttastofan talaði við voru allsælir með þjóðhátíðina. Þú varst að fara þína fyrstu þjóðhátíð og sér kannski ekki dettir í því? Nei, heldur betur ekki. Lýstu þessu? Þetta var bara æðislegt sko. Gekkja að fara í dalinn sama félagarnir og syngja úr okkur lungun. Þetta var önnur hjá mér. Þetta var að sjá liðið í dalinn. Þetta er svo fallegt sko. Falleg stund, öll saman. Var þetta þessi fyrir því? Já, allan daginn. Þetta var mjög, mjög, mjög gaman. Ég mæli 100% með fyrir aftur á næstari. Lýstu þessu fyrir mér? Gekkja. Mér var stemningi verið gekkja góð þegar þú varst í Eyjum og þessast flugveldana og blysin og allt fólkið og lögin. Og mjög gaman. Þetta var bara ógeðslega fallegt. Heldur skemmtilegt og gott veður, sko. Og mikil drykkja og hávaði. Þetta var bara stemming, sól og gaman. Þetta var bara rosalega skemmtilegt, mjög gott line-up og bara skemmtum okkur konunglega. Ætlar að fara aftur? 100%. En þeir voru sumir þreyttir, enda úthaldið búið að vera langt og strand. Ég er að bíða eftir kallinum, hann er bara í rauðinni og maður þarf að víst að blása til að komast heim. Þetta eru það að þú þurfur að bíða lengi eftir því að fá leyfi til að keyra? Nei, ég ætla ekki að keyra, hann sér það, hann er í rauðinni. Lögreglan sá til þess að engin bílstjóri færi af stað með of mikið áfengi í blóðinu. Til að tryggja að svo væri athugaði lögreglan ástandi á ökumönnum eftir að þeir voru lagðir af stað. Mikil bílaröð myndaðist á meðan lögreglan sinnti eftirlitinu. Við erum að stoppa alla bíla sem koma hérna frá Landeyjahöfn og viljum með því koma í veg fyrir að fólk komist út á Suðurlandsveginn án þess að eða ef þeir eru ekki í lagi, ekki ástand til að vera í umferðinni, þannig að það er svona markmið hjá okkur. En því að þurft að taka einhverjur umferðar, ekki? Já, því miður hafa í rauninni of margir ekki verið í ástandi til að vera undir stýri og við höfum þurft að bregðast í því með að stoppa það. Og umferðin til höfuðborgarsvæðisins hefur verið með allra rólegasta móti í dag svona miðað við það sem gengur og gerist á mánudegjum verslunarmannahelgina. Samkvæmt upplýsingum frá lögreglunni á höfuðborgarsvæðinu hefur dagurinn gengið stórslysalaust fyrir sig. Og það sama sagði fulltrúi lögreglunnar á Vesturlandi. Svo virðist sem umferðin hafi farið þokkalega vel fram. Fólk virðist hafa tekið daginn snemma til þess að koma sér heim, hvort sem að ferðalangar voru í Vestmannaeyjum eða annars staðar á landinu yfir helgina.
Ráðamenn víða heim fagna því að loksins sé farið að flytja út kornsjóliðina frá Úkraínu eftir 5 mánaða hlé. Ekki treysta allir að rússar leyfi flutningana. Einn forvígismanna kornútflutnings í Úkraínu var drepinn í sprengjárás rússa í nótt. Fyrir marga var þetta hljóðorðið nokkuð langþráð. Skipið Rasoni lagði úr höfn frá Odessa með 26.000 tonna af korni, fyrsta kornið sem flutt frá Úkraínu sjóleiðina í rúma 5 mánuði. Þetta afrakstur samkomulags milli Úkraínumanna, Rússa, Tyrkja og Sameinuðu þjóðanna sem náðist fyrir 10 dögum. Skipið fer fyrst í höfn í Istanbul, þar sem fulltrúar allra sem stóðu að samkomulaginu fá að skoða skipið. Eftir það siglir það til Trípoli í Líbanon. Fleiri skip munu leggja úr höfn næstu daga. Áfanganum var fagnað mjög í dag. And this is a welcome first step towards mitigating the global food crisis which was enhanced by Russia's illegitimate aggression and blockage of aggression against Ukraine, blockage of Ukrainian ports. Ми будемо сподіватися, що все, що надалі гарантовано нашими міжнародними гарантами, це буде дотримано і виконано, і вся ця ситуація завершиться благополучно з прибуттям судна до кінцевого порту. Þessum orðum ekki síst beint að rússum, þar sem þeim treyst varlega til að hlýta samkomulaginu. Og fleira kemur til. Í nótt gerðu rússar árás í borginni Mykolaiv, meðal annars á skóla og heimili eins aðal kornræktanda landsins, Oleksei Vatatúrski. Hann og konan hans féllu. Ráðgjafi forseta Úkraínu fullyrti að tilgangurinn með árásinni hefði verið að myrða Vatatúrski. Þetta hafi ekki verið slys, heldur morð að yfirlögðu ráði. Hægt hefur á landnámi plantna í Surtsey en 2 nýjar smádýrategundir hafa tekið sér bólfestu þar. 59 ár eru frá því að eyjan kom fyrst í ljós en eldsumbrotum þar lauk ekki fyrir 4 árum síðar árið 1967. Það farið árlega út í Surtsey til að fylgjast með ástandi gróðurs og dýralífs í þessari náttúrulegu rannsóknarstofu hvernig líf nemur land. Þessi hálf sextuga eyja auðvitað berskjölduð fyrir öldum Atlantshafsins og berði þess merki. Það nagast úr henni. Hún alltaf að minnka örlítið. Við sjáum ummerki það til dæmis á eyjunu sunnanverðri, þar sem að við erum með svona fasta mælistaði og sjáum að það styttist í brúnina. Nú þegar við stöndum í einum gróðrétnum okkar þá eru núna bara 6 metrar í brún. Já. Þannig að það, við vitum ekki hve mörg ár eru eftir til dæmis að þeim reit. Og þetta hefur líka áhrif á fuglalífið. Svo sjáum við líka til dæmis á stöðum þar sem að lundin hefur verpt þarna í sunnanverðri eyjunni í brúnunum. Þeir eru rauninni, þeir hafa breyst töluvert líklega vegna rofs af völdu. Og við gátum ekki séð að lundin hefði verið þarna að verpa núna þetta sumarið. Leiðangursmenn fundu skógarmítil í eyjunni og annan nýbúa einnig. Við fundum þarna tegund sem ekki fundist áður. Hún kom í svona tjaldgildru og nefnist þessi tegund fólafluga og frænka hrossaflugunar. Hún aðeins stærri. Hún fannst fyrst á Íslandi svo að staðfest væri árið 2001 og það var í Hveragerði. Síðan þá hefur hún svo dreift sér aðeins á landi og finnst núna á Suðurlandi og Suðvesturlandi. Til dæmis að fljótslíð og hún finnst í Vestmannaeyjum og núna komin til Surtseyjar. Og gæti haft neikvæð áhrif því lirfurnar naga gróður en það stendur að sjálfsögðu ekki til að grípa inn í Surtsey eru þetta friðuð. Surtsey bara einstök í sinni röð og við tala hann ekki þá í ljósi þeirra framsýni sem að fólk hafði að friða inn og taka hann í rauninni frá svona gegn beinum áhrifu manns og núna þetta bara að vera 60 ára vöktunar röð sem frá inni á lífríkinu og landnámi lífríkis og það litið til þessara upplýsinga og þessar rannsóknar víðsvegar úr heiminum og þetta alþekkt rannsóknarsería sem að á held ég fá að sína líka á heimsvísu. Tveir hafa látist í stjórnlausum gróðureldum í norðurhluta Kaliforníu. Þá hafa gróðureldar einnig logað í sunnanverðri Evrópu þar sem að búist við nýrri hitabylgju. Gróðureldar hafa verið tíðir í suðurhluta Kaliforníu þar sem að vera ári og reyndar undan farin ár vegna mikilla þurka.
En stærsti eldurinn á þessu ári, sem hefur verið nefndur McKinney eldurinn, geisar nú í norður hluta ríkisins. Hann er alveg stjórnlaus og nú þegar hafa 230 ferkilometrar brunnið, sem er litlu minna en flatarmál Reykjavíkur. Tveir hafa fundist látnir, en þeir brunnu inni í bíl. Neyðarástandi hefur verið lýst yfir í Siskiyú sýslu, þar sem eldurinn geisar og yfir 2000 manns hefur verið gert að yfirgefa heimili sín. Eldingar hafa gert slökkvistarf erfiðara. What that does is it makes it so the fire can spread very erratically in any direction and it can be a threat to firefighters as well as to containment. En það hafa einnig geisað gróðureldar víða í Evrópu. Í OB í suður Frakklandi kom upp mikill gróðureldur í gær, þar sem fjöldi fólks þurfti að yfirgefa heimili sín. Nokkur heimili brunnu en önnur sluppu betur áður en tókst að hemja eldin. Là, tous les rives ont été brûlés, ils ont tout arrosé ici. Et nous, c'est au fond que ça a brûlé. Vous avez peur? Énormément. On a passé une nuit, je vous dis pas d'en faire. Gróðurheldar hafa líka geisað í Tékklandi og Portugal og það ekkert lát á þurrviðri og hlýindum. Ný hitabylgja hafin í suðurhluta Evrópu sem á að ná hámarki á morgun með uppundir 40 stiga hita. Stjórnvöld hafa því varað við hættu á frekari gróðureldum. Merkileg skjöl að finna á skrifstofu Svandísar Svavarsdóttur matvælaráðherra og fyrrverandi heilbrigðisráðherra möppu með öllum minnisblöðum sóttvarnalæknis aðgerðir í koronaveiru faraldrinum. Ráðherra segir að með þessu sé að hægt að rekja sig í gegnum sögu faraldursins hér á landi. Það var bara þannig á Þorláksmessu þegar ég var niður á Skúlagötu að Þórólfur hafði samband við mig og spurði hvort það mætti aðeins heimsækja mig. Og ég hélt það nú. Þannig að það er alltaf gleðiefni að hitta Þórólf bara vegna þess hversu skemmtilegunan og mikill vinur minn. Þó að okkar umræðiefni hafi nú ekki alltaf verið skemmtileg gegn tíðina. En það sem var hans erindi var sérst að færa mér möppu með öllum minnisblöðunum sem að hann hafði sendt mér í gegnum COVID. Og mappan þykk enda minnisblöðunum 150 talsins. Þeirra var jafnan beðið með talsverðri eftirvæntingu, enda voru þeim meðal annars lagðar til samkomutakmarkanir, aðgerðir á landamærunum og svo tilslakanir og öll urðu þau að reglugerðum. Þannig að þetta sögulegt gagn og mér þótti mjög vænt þetta. En að þetta mun enda á einhverju COVID-safni í framtíð? Já, ef að það verið sett á lakirnar að geti kannski orðið einhver deildi í einhverju heilbrigðissafni eða kannski pólitísku safni, ég veit það ekki. Fyrsta minnisblað Þórólfs til Svandísar dagsett 23. Janúar árið 2020. Það sem að heilbrigðisráðherra upplýst það að það sé komin fram veira í Kína og það kunni að vera að íslensk stjórnvöld þurfi að bregðast við. Þannig að það raunin hægt að lesa svolítið sögu faraldsins hér á landi í gegnum þessi minnisblöð. Algjörlega, þetta eru gögn sem að verða áhugaverð síðan meir. Veður frá morgun útlit fyrir norðan 8-13 metra á sekundi víðast hvar á landi. Rigningu norðan til sums staðar verður hún talsverð síðdegis en bjart veðri sunnan til á hiti 8-15 stig og mildast síðist. Elín Björk Jónasdóttir fer yfir þetta allt saman þegar að Eva Björk Bindisdóttir yfir sagt okkur íþróttafréttir. Enska kvennalandslið í fótbolta hefur fagnað sínum fyrsta Evrópumeistaratitli síðastliðin sólarhring. Golfmótið innvíð á Nesinu var haldið í 26. sinn í dag. Tíu af sterkustu kylmingum landsins tóku þar þátt. Og Breiðatorfarann fór fram á Akureyri um helgina og þar sást frábær kylfrif. Þetta og fleira í íþróttum og loknum fréttum. Helstu að til því fréttana. Þyrluflugmaður hjá Landhelgisgæslunni sem sendu var í leyfi vegna grunns um kynferðisbrot snýr aftur til starfa þó að málið sé enn til rannsóknar hjá lögreglum að sögn vegna manneklu hjá gæslunni. En leikur allt á reyði skjálfu á Reykjanesskaga og víða þegar hefur orðið tjón. Íbúi í Grindavík segir skjálftan í gær þann versta sem hún hafi upplifað. Almannavarnir í viðbragðsstöðu. Lögreglan á Suðurlandi stöðvaði alla bíla sem fóru frá Landeyjahöfn í dag og kannaði hvort ökumenni væri allsgáðir. Nokkrir voru teknir umferð. Hátíður verslunarmannahelgina hafa almennt gengið áfalla lítið. Gróðureldar í norður hluta Kaliforníu breiðast stjórnlaust út. Tveir hafa látist af völdum eldanna. Þá varað við frekari gróðureldum í Suður-Evrópu þar sem hitabylgja í aðeins.